Hello, apni khan sai ase Hornbill TV laga Nagamese Express. Aji laga khobor enika janai di ase. Nagaland aro alag tinta states te Indian Meteorological Department pra aji aro ahia kali nimite orange alert dhali kena ase. IMD scientist Dr. Naresh Kumar pra koise, etu dui din te Nagaland, West Bengal, Mizoram aro Tripura te orange alert dhali kena ase. Etu nimite bishi jor para barish ahibole bhabana ase. Tai koise alag jaga kunuba Bihar, Chhattisgarh aro Southern Peninsula aro area khan te bi barish bishi giribole dikhai ase. अभी कुछ दिनों से एक low pressure बना हुआ है, जिसका जो पोजीशन है साउथ बांग्लादेश और एडजॉइनिंग एरिया में है। तो उसके प्रभाव से अगर जो आप पिक्चर्स में देखेंगे, हमने वेस्ट बंगाल, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, इस सब डिवीज़न में हमने ऑरेंज अलर्ट दे रखा है। वेरी हैवी का अनुमान है। इसके बाद ये well marked low pressure area बन सकता है और उसका जो मूवमेंट है, ये इधर waste north westerly आगे मूव करने का पॉसिबिलिटी है। तो उसके प्रभाव से क्या है कि इसके बाद आपका GWB हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जैसे आज भी ऑरेंज है, कल भी ऑरेंज ही रखा हुआ है। कल भी very heavy rainfall activity हो सकती है, 12 सेंटीमीटर से ज़्यादा। और उसके बाद बिहार में थोड़ा रेनफॉल एक्टिविटी बढ़ सकती है और छत्तीसगढ़ में भी heavy, very heavy rainfall activity होने का अनुमान है। अगर आप बाकी हिस्सों की बात करें तो south peninsular India में भी एक कर्नाटका में सर्कुलेशंस है, वहाँ से एक ट्रफ भी है, जिसके प्रभाव से ये तमिलनाडु, केरला और साउथ इंटीरियर कर्नाटका आने वाले 2-3 दिनों में heavy, very heavy rainfall activity रहने का अनुमान है। अगर कोई north west India की बात करें, जैसे उत्तर प्रदेश वगैरह में, तो आने वाले 5-7 दिनों में हैवी रेनफॉल रहेगा। मध्य प्रदेश में भी specifically northern part में हैवी रेनफॉल रहने का अनुमान है हमारा, ये सिस्टम की मूवमेंट के कारण। और अगर आप NCR Delhi की बात करते हैं, तो NCR Delhi में हम अभी ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि कोई खास वेदर होने वाला है। अगर रेनफॉल हुआ भी, very light rainfall, कहीं बूंदाबांदी होने का आने वाले 2-3 दिनों में स्कोप है। हिमालयंस क्या सर? हिमालयन की बात करें तो जनरली कोई ऐसा सिग्निफिकेंट वेदर नहीं है, लेकिन फिर भी हिमाचल, उत्तराखंड में heavy rainfall activity आने वाले दिनों में थोड़ा रह सकती है, जो एक यूजुअल फिनोमिना है। एज सच वहाँ के लिए कोई हमारा कोई रेड अलर्ट इस टाइप का कोई भी फीचर नहीं है। Water Resources Department Nagaland Kohima pra Chumukedima District te thaka flood plains khan te centrally sponsored flood management and bond area program cholabole propose kurishe. Etu nimite Chumukedima DC Paulin John pra public safety aro Chathe river bank te project to cholibole karne order kunuba dishe. DC koishe etu flood management kam choli thaka homoi Water Resources Department laga engineers khan ke diktar nadibo. Kun para bi Chumukedima District laga jurisdiction te Chathe nodi laga pani bon na kuribo. Department pra natural standard waterway mark kuri kena thaka khan rakhibo aro kun para bi natural waterway ke encroach na kuribo koishe. Jodi kun hoile bi etu order namania paile Disaster Management Act 2005 aro alag kanun pra action lobo koina janaishe. Etu project tu Ministry of Jal Shakti, Department of Water Resources, RD and GR, New Delhi under te ase. Citizenship Amendment Act opor manu bishi khilaf kuria thaka te sorkar pra etu sal olop age te implement kuri dishe aro manu khan ke citizenship dia shuru kurishe. Aji Ahmedabad, Gujarat te citizenship certificate bhag kuria homoi ekta te Union Home Minister Amit Shah pra koishe etu act to manu khan ke citizenship dia ekla nohoina bishi manu ke insaf aro rights bi di ase. Tai koishe Congress aro tai khan laga allies khan pra appeasement politics khilia nimite manu khan 1947 pra 2014 tak refugee bisari na ahia khan ke insaf dia nai. Home Minister hisab te etu manu khan osor country te tai khan Hindu, Buddhist, Sikh aro Jain hua nimite bishi dukh paishe. क्योंकि ये CAA सिर्फ देश के लाखों लोगों को, देश में बस रहे लाखों लोगों को नागरिकता देने का कार्यक्रम नहीं है। सीएए देश में बस रहे लाखों शरणार्थियों को न्याय देने का और अधिकार देने का कार्यक्रम। और पास्ट में भारत सरकार जो कांग्रेस पार्टी और इनके साथियों ने चलाई, इनकी तुष्टीकरण की नीति के कारण सन 47 से लेकर 2014 तक जो लोग देश की शरण में आए, उनको अधिकार नहीं मिला, उनको न्याय नहीं मिला। उनकी प्रताड़ना पड़ोसी देशों में तो हुई, क्योंकि वो हिंदू थे, जैन थे, बौद्ध थे, सिख थे, मगर उनकी प्रताड़ना अपने देश में भी हुई, यहां पर भी हुई। लाखों करोड़ों लोग, तीन तीन पीढ़ियां हो गई, न्याय के लिए तरसते रहे, मगर एक इंडी अलायंस की तुष्टीकरण की नीति ने इस शरणार्थियों को न्याय नहीं दिया और भारतीय जनता पार्टी के नेता नरेंद्र मोदी जी ने इनको न्याय देने का Head Hunting to Beatboxing laga documentary film, kuntu Grammy, Oscar aro BAFTA Awards winner Dr. A.R. Rahman pra produce kurishe. Etu Melbourne, Australia te sobse poila bar dikhaishe. Age te Dr. Rahman ke Excellence in Cinema Award dishe. Etu event tu International Film Festival laga highlight thakishe. Yate Advisor to Chief Minister of Nagaland aro IDAN Chairman Abu Metha aro TAFMA laga President Theja Meru bi thakishe. Taijun film laga executive producer ase. World premiere te kotha kuria homoi Abu Metha pra koishe Naga manu laga rich culture tu generation pra generation ke pass kurina ahi ase. Aro aji etu laga kissa khan global audience ke koi di ase. Tai pra manu khan Hornbill Festival te ahina sabi koina matishe. Tai pra A.R. Rahman ke Naga youth khan ke promote kuria nimite thanks janaishe. Aro Chief Minister Neiphiu Rio ke bi thanks janaishe. Etu project pura kuribole 5 sal lagi jabi koishe. Theja Meru pra interact kuria homoi koishe, etu film laga asol heroes khan tu musicians aro artists khan ase. MLA Imtichowa pra August 17 te Tuensang village bhitor thaka Palak Sangba Yu te nutun approach road inaugurate kuri dishe. Etu rasta pra Chang jurisdiction under te thaka bosti Khejok, Konya, C Saddle, Chingmei, Waoshu, Yimpang aro Taknyu khan ke connect kuri ase. Inaugurate kuria homoi MLA pra koishe etu rasta tu tai laga vision ekta thakishe koina janaishe ki maintenance approval pai loishe aro kam tu December pra shuru kuribole akha ase. Tai pra aro janaishe ki Konya aro Khechok bosti majute rasta banabole plan ase. Kuntu pra Noklak, Shamator aro Chingmai village area khan ke labh anibo. Rasta ke Tuensang Sang Baptist Lashong laga pastor Reverend T Mongba pra prarthana kurina dedicate kuri dishe aro monolith bi khulai dishe. Village Council CKL laga chairman Koma Yangbo aro Deputy Commissioner Lithrongla Tongbi Rutsa pra bi kotha kurishe. O lamba, langgai kila lila, chau lambo, hau gu langoi pai labu. Chalo yangbo, o Imtichowa, 54 AC, ko Palak Sangba lam, ando shang hau libi hilak ko. Kebu mung shang ing sikai. O sangbu lakbu sangbu ing sikai. Kanek kamla shang hau libi ing dishina o to o ma kanya na ipura. Lam le be, lam na lam le. Ai bu lan sambo ing kai. Ti jang mang sai sikai, chanu mang sai sikai. Ai ke sang ya me bu. Hau wa gi si ki. Ta ko kan jo ko. Kine be lam le bo. Oba, kine be, just na, ni le ma le ya. Aji, bishi khushi padu. Amar honorable MLA pra, first tu moi laga bacha, Chimolan village. Chimolan village tu Jumbuke laga bacha ase. Etu moi la tati sai dise. Aru black topping hoise black hona. Moi tu jana hoile bi etu video de dikhi se. Bishi khushi paise. Aru aji second day aru daycare laga jaga te rasta khuli dia tu. Etu laga hi nohoi. Kintu yate jabole rasta kiman bosti khan ase, ya pra Sangboyo tak jabole ase, Sangboyo pra Kejok tak jabole. Aji Kejok bosti manu Tongbra khan bi ahi kena ase, bishi khushi pai ase. Eneka season te, eneka function te aha tu. Ya pra Kejok jabole ase, ya pra Konya jabole ase, eneka rasta tu ya pra Telang Seta jabole ase, aru Chingmai jabole ase, aru Waoshu jabole ase, aru dak Yambang jabole ase, dak ni dak jabole ase, ama jang ni ase. Ya pra khata rasta hoi kena banai dia tu MLA ke bishi khushi pai ase, jane dia ase. Age te tinbar, duibar rasta ase, purana BDO thaka time te 70 plus te khula ekta ase. Aru etu piche te ephale agri farm osor te etu ase, etu tate run kuri ase. Aru etu third time, etu toh Tata bi berabole dibo koi kena future nimite etu rasta toh bhabana kura, amar council khan aru citizen officer staff pura milai kena khushi hua, ami tate bishi khushi pai ase. Aru etu hi nohoi, dangor khushi pa amar Tuensang Village Citizen Union para Kangshe Village Council khan ke risk di kena Olympic ground khulibo koi kena risk lobole dise, taikhan thik risk loise, jaga sob kinise, kheti kinise, aru etia 75% toh khatam hoise, etia 25% remaining ase. Etu bi Tuensang Village para sai kena, etu sal complete kuribole koshish kuri ase. Yate bi amar Council ekdam risk loi kena, din bila toh hisab na thaki kena, madad kura di, Tuensang Village sob naam di khushi pa, etu bi janai di ase. Aji khata 1-2 ghonta majo te duita inauguration te hobo, bishi dangor achievement ase. Upor te ahina first inauguration kuri dise, etu current para electricity loi dia. Etu same program te ahi kena aji rasta boundary kuri rakhi di ase. Etu tai kile pare koile apni la support karne, apni la council, churches, tai karne modot kuri kena, tai ke MLA banai kena, koibole dia para tai kam kuribole pari ase. Etu para apni la cooperation karne moi janai di ase. Koa nishina ek saal, ek saal adha te eman dangor kam kuri jai ase. Etia 3 saal adha, 4 saal te etu para bishi kuri kena, hodai hapta, hodai mahina man inauguration kuri thaki bole di bana moi laga icha apna dangor ase. Rasta tu man sob karne bishi important ekta ase. Man ghor khan banaise koile bi, nohoile man la dusra ki korise koile bi rasta bhal nohoile koile man manu ke bujibole napare. Etu ami laga dream, ami laga sapna, ami laga prarthana ekta. Etu rasta ekta ase etu. Poila poila laga zamana laga chai chaise etia. Nokura kurise, kurise, kura tu nokura nishina, etu laga time par hoise. Ki kuribole ase, geotag mari ajikali. Poisa free para khabole kun nai. Ami khabole laga bi nohoi kena, public laga bi nohoi kena, etu sob karne banai dia la rasta ase. Etu rasta khunda time te, etu banai khatam hoise koile, MDC ba ki modot kura manu bera bi kobole laga rasta nohoi dei. Ami laga party khan hi bera bi kobole laga rasta nohoi, hoile bi amar side tu sob laga rasta ase dei. Etia DC bi approve kuri dise, maintenance olop ahibo December mani, aro bachia tu etu bi winter te ahibo, crore laga project hali kena ase. Etu Kejok para Konya. Age te goi ja laga rasta toh. Etu rasta hi hobo, aro bishi short hobo. Etu rasta para ki hui bi, Longkhim Chari bi, abi, Noklak district bi lab pabo, usor pani. Shamator bi lab pabo, especially aro amar bacha khan, amar Chingmei area, bishi lab pabo. Bible te koa nishina. Manu para toh bishi bhabile bi happen kuribo dia toh Isor ase. Isor para nai koile eku nohobo de. Man proposes but God dispose. Isor icha nai koile toh aji etu bi nohobo de. Isor icha nai koile aro etu alternative fund bi nahibo de. Hoile bi sob Isor ke bi thanks di ase. Aro amar Tuensang manu khan, ami ki kineka morom kuri ase, hodai eneka morom kurile, etu para bi dangor blessing ahibo de koi kena, aya nai etu janai dise. Thank you. Thessopenyu Group Youth Organization para Saturday te Tseminyu District bitor Thessopenyu New Village te thaka Akhonshu Kundu Rengma aro Pochuri khan laga historical home ekta ase, tate sapha kurishe. Etu cleanliness drive toh clean and pollution free air laga theme chulaishe. Akhonshu toh jaga ekta ase, gute Rengma manu khan Pochuri khan lote milina thakishe, tai khan nijor laga itia jaga te naja age. Ajikali bi etu jaga toh itihas ke yad kurina preserve kurina ase. Cleanliness drive toh jaga ke preserve kuribole ekla nohoina, duita tribes laga majo te spirit of oneness rakhibole nimite bi initiate kurishe. Manipur te kali rati 10:15 PM te former BJP MLA N Indrajit Singh laga ghor bahar bomb blast hoise. Explosion tu grenade laga thaishe, kuntu ex MLA residence laga gate bahar blast hoise. Police authorities khan jaldi blast tu assess kuribo karne scene te ahi pai kena area tu secure kuri loise. Fortunately, etu blast te eku casualties report hua nai, hoilebi etu ghatna pra local community te edge te ani dishe. Aro blast laga ghatna tu itya tak group ekta pra bi responsibility lua nai. Former MLA N Indrajit Singh tu etu explosion nahua age te threats khan paishe. Olop moina age te kuntu pra religion te tai laga safety opor concerns khan raise hoishe explosion piche te. Authorities khan itya ghatna opor jankari jai ase, blast laga motive tu uncover kurina responsible individuals khan ke identify kuribole. Dima Hasao Autonomous Council pra memorandum place kurishe, Constitution of India 2019 te constitute kura laga 125 bill opor six major changes kuribole. Council pra kuishe ki nutun amendment to elevate Dima Hasao Autonomous Council to Territorial Council te elevate kuribo. Hoilebi bishi constitutional powers lose hobo koi kena. Etu pra district te thaka bishi residents opor mixed reaction bi ulaishe. Issue tu cause of contention ase BJP aro Assam laga opposition majute. Kuntu government pra bishi agitation aro protest khan hua bi dikhi pai ase. तो आप लोगों को मालूम है, the Constitution 125th Amendment Bill, जिससे हम लोग को सिक्स्थ शेड्यूल का जो चेंजेस, अमेंडमेंट होने वाला है, वो उसको लेके पूरा अभी चर्चा चल रहा है। और रिसेंटली पूरा 10 council sixth schedule के अंदर में पूरा नॉर्थ ईस्ट में जो है, वहाँ का रिप्रेजेंटेटिव दिल्ली में जाके श्री अमित शाह होम मिनिस्टर के साथ में मीटिंग करके आया, मेमोरेंडम सबमिट करके आया। ये जो मेमोरेंडम गया फाइनली अमित शाह के हाथों, तो वो मेमोरेंडम में हम लोग का काउंसिल की तरफ से जो मेमोरेंडम गया, उसमें हम लोग को थोड़ा डिसअपॉइंटमेंट जनाता है। हम लोग इतना खुश नहीं है, क्योंकि 125th amendment bill को लेके एक ही पॉइंट वहाँ में था हमारा काउंसिल के तरफ से, जो है कि अभी सीट्स बढ़ेगा, हमारा काउंसिल का सीट्स 40 सीट्स हो जाएगा ये अमेंडमेंट होने के बाद में। अभी हम लोग को 28 सीट्स है, वो 40 सीट्स हो जाएगा। उसमें चार सीट्स जो है वो गवर्नर नॉमिनेट करेगा। तो हमारा काउंसिल ने सजेस्ट किया है कि वहाँ में जो एग्जिस्टिंग, जो अभी प्रपोज बिल है, उसमें लिखा है कि Governor will appoint four nominated members। तो हमारा काउंसिल ने बोला है कि इसको थोड़ा चेंज करने के लिए, वहाँ लिखने के लिए कि Governor will appoint in consultation with the Dima Hasao Autonomous Territorial Council। तो हम लोग इसको मानता है कि ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, लेकिन उसमें हम लोग एडिशन देना चाहता है कि ऐसा करने से और भी बेटर होगा कि the nominated members will be appointed by the governor on the recommendation of the chief executive member of the proposed Dima Hasao Autonomous Territorial Council। 10 council का एक कमेटी बना है, वो कमेटी को हम लोग ने एक मेमोरेंडम सबमिट किया है और हम लोग आशा करता है कि ये मेमोरेंडम जो अभी three man committee बनाया है under Shri Nityanand Rai, Minister of State for Home Affairs, वो लोग को हाथों पहुंच के वो लोग as a stake holders सबका ओपिनियंस भी लेगा, हम लोग आशा करता है। तो आज का प्रेस के जरिए हम quickly in short हम आप लोग को बताना चाहता है कि हम लोग ने क्या क्या प्रपोजल दिया है sixth schedule protection committee के तरफ से जो चेंजेस होना चाहिए। एक नंबर है direct funding, 2 number chief executive member जो है हम लोग का काउंसिल का, वो रेकमेंड करेगा चार नॉमिनेटेड मेंबर्स को, उसके बाद गवर्नर अपॉइंट करेगा। मतलब 3 number electoral autonomy. अब हम लोग प्रपोज करता है कि ऐसा नया चेंजेस लाओ सिक्स्थ शेड्यूल में कि every autonomous council अपना एक election commission body बनाने सकेगा। 4 number point, exemption from Panchayati Raj elements. 5 number, objection to state government overriding powers. Assam state government ने बोला है कि जो अभी का अमेंडमेंट में लैंड और लैंड रिफॉर्म्स जो पावर जो सिक्स्थ शेड्यूल का हाथों में आएगा, उसको आसाम स्टेट गवर्नमेंट ने थोड़ा मतलब ऑब्जेक्शन जताया है। उस ऑब्जेक्शन को हम लोग ऑब्जेक्ट करता है और हम लोग बोलना चाहता है कि ये अगर लैंड का पावर जो है अगर हमारा काउंसिल के हाथों में नहीं रहेगा तो ये ऑटोनॉमी का शब्द और ऑटोनॉमस जो शब्द है उसका कुछ मतलब नहीं रहेगा। और लास्ट जो पॉइंट है वो है preserving financial autonomy. अब आसाम स्टेट Finance Commission जो है, वो हमारा डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का फंड का पोजीशन को वो लोग आके देखेगा, वो लोग आके उसको स्टडी करेगा। वहाँ में, यहाँ में जो फंड कलेक्शन होता है, जो टैक्सेस कलेक्शन होता है हम लोग का, उसमें Assam State Finance Commission जो आज तक वो लोग Etia karne iman ase, sai thakibi Hornbill TV.